Kasagara sa atong panahon karon, kun an babay pangutan-on. Gwapo imong uyab. So unsa kasagara ang tubag? Buutan biya siya. Maayo kay manglaba. Kun ang lalaki pangutan-on, gwapa imong uyab. Ang tubag, kasaligan oy. Maayo gani kayo muluto. Pero ang mama pangutan-on, ma, gwapo ko ma. Ang tubag, kanindot anang sanina nimo, bag-o gani kayo na hasta nang imong pantalon. Ma, gwapo ba ko ma? Ang tubag, kabag-o ng sapatos nimo, gahapon pa na ako nagipalit. Ma, dili man ka na. Gwapo ba ko? Ang tubag sa inahan, anak, kabalo ka inahan ko. Di ko gusto masakitan ka. Sige na lang maoy, kabalo man ko nga gwapo ko. Ang tubag sa mama, pilingon.